Wel, bore da, chroeso I chi gyd i'r Tabernacl y bore yma. Sul nesa am 9:45 bydd y parchedig Hywel Richards yn Gwasanaeth yn yr Oedfa. Wy'n cael ar ddeall heilwen bod hi'n dal I gasglu stampiau, mae yna flwch yn y gyntedd. Bydd rhan o gŵr y Tabernacl yn ail ddechrau nos Fawrth am 7 o'r gloch. Astudiaeth feiblaidd. Bydd astudiaeth feiblaidd ar Zoom dydd Mawrth am 10 o'r gloch y bore. Yn mynd drwy lythyr Pôl at yr Hufeiniad, os am ymuno, anfonwch neges I Dylan. Wrth bod chi'n mynd mas drwy'r bore yma, ewch chi allan trwy'r drws fan hyn, sy'n ochr y pwlpit, drws tân. Gadael y capel, diheintiwch dwylo wrth fynd allan a cymdeithasu tu allan. Mae'n sych bore yma. Ac am y tro, gadael eich offrwm yn y blwch wrth ymyl y drws. Wel, bore yma I ni gyd yn cydymdeimlo yn fawr iawn a Mair Wyn a Gwynaf. Mae Mair wedi colli I chwaer Betsy yn sydyn iawn penwythnos ddiwetha. Rydym fel eglwys yn meddwl amdano nhw a'r teulu yn eu colled a'i hiraeth. Diolch yn fawr, felly bydd dim casgliad, ond yr offrwm fan hyn ar y ffordd allan. Diolch. Bore da. Bore di am gael eich cwmni chi unwaith eto. Ydych ni droi at yr arglwydd mewn gweddi. O Dduw ein tad nefol a sanctaidd, diolch I ti am gyfle arall I ddod ata ti mewn gweddi ac mewn Oedfa. Bydd gyda ni drwy dy lan ysbryd wrth ni dyfoli di, ac wrth I ni agor dy air di y bore yma. Bydd gyda ni felly, gan bod ni'n gofyn hyn oll yn enw ac yn heiddiant yn harglwydd Iesu Grist. Amen. Gadwch I ni droi at semir rhif 672. 672. Yn wastad gyda thi, dymunwn fod fy niw, yn rhodio gyda thi mhob man ac yn dy gwmni'n byw. 672.
Lyc penod 3, adnod 15 yn Bible.net. Roedd pobl yn teimlo fod rhywbeth mawr ar fi'n digwydd, a phawb yn dechrau meddwl tybed a Iowan oedd y Mesaia. Ond ateb Iowan iddyn nhw i gyd oedd, dŵr dwi'n ei ddefnyddio i'ch bedyddio chi, ond mae un llawer mwy grymus na fi yn dod yn fuan. Rhywun sydd mor bwysig fyddwn ni ddim yn dailong o fod yn gaethwas sy'n datod carau ei sandalau hyd yn oed. Bydd hwnnw yn eich bedyddio chi gyda'r ysbryd glân a gyda thân. Mae ganddo fforch nithio yn ei law, i wahanu'r grawn a'r is. Bydd yn clirio'r llawr dyrnu, yn casglu'r gwenydd i'w ysgubwr, ac yn llosgu'r is mewn tân sydd byth yn ddiffodd. Roedd Iowan yn dweud llawer o bethau eraill, tebyg, wrth annog y bobl a chyhoeddi'r newyddion da iddyn nhw. Ond yna, dyma Iowan yn cyrryddu Herod, y llywodraethwr yn gyhoeddus, ei gyrryddu am ei berthynas gyda Herodias, gwraig ei frawd, ac am lawer o bethau drwg eraill roedd wedi ei gwneud. A'r canlyniad oedd i Herod ychwanegu at weddill y drygioni a wnaeth drwy roi Iowan yn y carchar. Pan oedd Iowan wrthi'n bedyddio'r bobl i gyd, dyma Iesu yn dod i gael ei fedyddio hefyd. Wrth iddo weddio, dyma'r awyr yn rhwygon agored, a'r ysbryd glân yn disgyn arno, a'r ffurf colomen, a dyma lais o'r nefoedd yn dweud, ti ydy fy mab annwyl, roedd ti wedi fy mlesio i yn llwyr. Gadwch i ni barhau yn yn haddoliad drwy ganu am i'r rhif 805, os gwelwch yma, 805. Rhoi mi'n erth i wneud fy rhan i gario baich fy mrawd, i weini'n dirion ar y gwan a chynorthwyo'r tlawd, ac yn y blaen, rhif 805.
Dewch i ni droi at yr arglwydd mewn gweddi. O Dduw, ein tad nefol a sanctaidd, down fel a gyryda ni. At dy bresenoldeb di. Down gyda'n meddyliau, gyda'n amheuon, gyda'n gwendid, ata ti. Rwyt ti mor fawr, mor gryf a mor nerthol, does neb sydd y tu hwnt i ti. Dyn ni'n ymuno heddiw fel rhan o gwmni mawr dy bobl di. A hynny ar draws y canrifodd. Dyn ni wedi dod i ganu am dy ffyddlondeb di, i ddweud am dy gariad di, i gydnabod dy drigaredd di. Ac felly, da ni'n gofyn i ti dderbyn ein mawl ni. Mor wan ac annigonol, mae hynny yn teimlo. Da ni'n llawenhau yn dy gariad di arglwydd. Ein bod ni yn dy siomi di. Ein bod yn neilltu amser i ti ond mewn munudau o angen. Ein bod yn dy ddefnyddio di'n dibenion yn hunan. Eto mae gennych chi amser o hyd i ni. A hynny dydd ar ôl dydd, awr fesul awr, munud fesul munud. Ac felly, da ni'n gofyn i ti dderbyn ein mawl a chymer ein haddoliad ni. Da ni'n diolch i ti, arglwydd, am y gair rydyn ni wedi agor gyda'n gilydd ac wedi ddarllen ohono y bore yma. Da ni'n diolch i ti, dy fod ti drwy'r canrifoedd ac yn dal i siarad gyda ni drwy'r Efengyl heddiw. Yn cael yn atgoffa o Ioan Fedyddiwr yn paratoi'r ffordd yn yr anialwch. Yn paratoi'r ffordd i ti, arglwydd. Ac yn cyfeirio pobl at Grist. Ar draws y canrifoedd, da ni'n cofio am y bobl hynny sydd wedi cyfeirio pobl ata ti. Da ni'n diolch i ti am bawb sydd ar dewder i siarad yn dy enw di, i ddatgan i ffydd ac i dystiolaethu am y bywyd newydd a roddais iddyn nhw yng Nghrist. Diolch i ti am yr apostolion a aelodau'r Eglwys Fora wedi hanfon allan yn dystion i ti mewn byd sydd yn aml yn dywyll. Ac eto, er y dioddef, a'r gwatwar a'r erlyd, yn dal i gyhoeddi dy Efengyl di. Yn gweddio drost y cynhadon a fi.
Cynhadon hynny wnaeth roed heibio, cynhesrwydd adra, a chychwyn ar daith newydd. Y bydda hynny yn peryglu iechyd a'i bywydau hyd yn oed. Ond mwyn Crist, fe wnaethant barhau i rannu dy neges o gariad a heddwch a gobaith i'r rhai oedd am glywed. A da ni'n rhan o'r etifeddiaeth hynny lle rydyn ni wedi cael yr efengil. Mae pobl wedi trosglwyddo yr efengil a dy neges o heddwch a cogariad i ni. Am braint ni yw parhau i gyhoeddi dy enw, a hynny drwy'r byd i gyd. O Dduwyn Tad, am dywelwn am ychydig i gyflwyno'n gweddia personol i ti. O Dduwyn Tad, cliwyn gweddi ni felly. Gan bod ni'n gofyn hyn oll yn enw ac yn heiddiant yn harglwydd Iesu Grist, yn dysgodd i weddio i ddweud gyda'n gilydd. Ein Tad, yr hwn yr wyt yn y nefoedd, sancteiddio'r denw, ddeled y deyrnas, nele'r dewyllus, megis yn y nef, felly ar y ddeiar hefyd. Dyroi ni heddiw ein bara benyddiol, a maddau ni ein dyledion, fel y meddiwn unau ein dyledwyr. Ac arwai ni brofedigaeth. Rhaid y drwg, gynnwys eiddo tiw'r deyrnas, yr nerth a'r gogoniant, yn oes oesoedd. Gadwch i ni barhau drwy ganu am i'r rhif 427. 427. Arglwydd Iesu Grist, deithos atom ni, un wyt ti a ni, blentyn mair. Ti sy'n glanhau'n pechodau ni, hael yw dyddoniau da dir i. Iesu o gariad molwn di, arglwydd byw. Am i'r rhif 427.
Wel, yn y calendr eglwysig, mae'r darlleniad heddiw yn draddodiadol yn rhan o'r 3 manifest yr ystwyth. A ystyr y gair manifest wrth gwrs ydy amlygu. Hynny ydy bod Crist yn cael ei amlygu i ni. A mae Crist yn cael ei amlygu i ni mewn yn ei enedigaeth felly. A'r genedigaeth mae'n cael ei amlygu fel gwaredwr. Pam mae'r gwir doeth yn dyfod, mae Iesu'n cael ei amlygu i ni fel brenin i'r holl fyd. Ac wrth gwrs yn ei febydd, mae Crist yn cael ei amlygu i ni fel mab Duw. Wrth gwrs yr ystwyth felly yn un o'r gwyliau Cristnogol hynaf sydd wedi bodoli. Yn gynharaf felly na'r Nadolig ei hun. Ond mae 2 brif gymeriad yn darlleniad ni heddiw, sef Ioan Fedyddiwr a Iesu Grist. Ioan a oedd yn paratoi ac yn cynhyrfu'r dorf i'r hwn oedd ar fi'n dod. Felly ni rannu'r testun i 2 ran, sef bod rhywbeth ar fi'n digwydd ac yn ail bedydd Iesu. Sgwni os da chi wedi teimlo'n gyffroes o'r blaen? Pwy sydd wedi teimlo'n gyffroes? Gobeithio bod chi gyd wedi teimlo'n gyffroes ar un adag. Fod yna rhywbeth ar fi'n digwydd felly. Rhyw deimlad yna yn eich stumog chi, lle mae'ch stumog chi'n troi a throsi. Am y gorau, neu efallai am y gweitha. Am y gweitha oedd pam ges i'n hel i stafell i prifathro, achos bod fi wedi gwneud rhywbeth yn yr ysgol. Y troi a throsi, gweld beth sy'n mynd i ddod. Efallai cyn i chi briodi. Neu cyn i chi raddio. I mi yn blentyn, cyn mynd ar daith dramor. Y methu cysgu noson cynt, meddwl be ddaw. A wastad mewn sefyllfaoedd fel yma, mae gennych chi wastad bobl sydd wedi gwneud o'ch blaen chi. Sydd wedi prodi o'ch blaen chi, a maen nhw'n dweud, wel, fe di'n disgwyl hyn, fe na hyn yn digwydd, a fe rhaid ti wneud hyn. Rhai sydd wedi bod mewn rhyw wlad o'ch blaen chi, maen nhw'n dweud, gwylio allan mewn hwn, neu mae'r lle bwyta yma'n le arbennig, rhaid ti'n mynd i fanna. Ond allech chi ddim teimlo'r hyn maen nhw'n deimlo mewn gwirionedd tan bod chi'n profi'r peth drosoch eich hunan. Y profiad dyfnach yna felly ydy brofi'r peth drosoch eich hun. Pan nes I bapa gyn I newydd yn 2015, I rhain chi sy'n mwyn gwybod lle mae bapa gyn I newydd, fanna, mae papa gyn I newydd, uwch ben Awstralia yn fanna. Ond dwi'n cofio darllen am y wlad cyn mynd. Pwy sy'n darllen am ryw wlad cyn I chi fynd iddo fo? Efallai'n trio dysgu'r iaith. Dim pan wrthyn nhw ddweud bod yna dros 800 o ieithoedd ym mhapa gyn I newydd yn eisiau rhoi give up. Ond ie, mae rhywun yn darllen am y wlad yn dydi. Ac darllen am y cynhadwyr aeth hefyd I bapa gyn I newydd. Ac un o'r bobl hynny oedd Sŵr Ancyn. Parchedig Sŵr Ancyn, gafodd I ordeinio a nath I raddio o Goleg Bala-Bangor yn ferch cyntaf I wneud hynny. Ac wrth gwrs aeth hi yn gynhades I bapa gyn I newydd. Ac yn darllen ac yn pori am hanes o wlad cyn mynd. Ond hefyd mae rhywun dod o draws hanes dywyll o'r wlad hefyd wrth darllen. Ac yn anffodus I bapa gyn I newydd yna yr hanes dywyll sydd i'r wlad ydy bod yna arferion o ganibaliaeth wedi bod yn y wlad. Reit? Ac hanes cynhadwyr sydd wedi mynd drosodd I bapa gyn I newydd, bod nhw wedi bod yn rhan o hyn, bod nhw wedi cael eu bita mewn gwirionedd. Ond dwi'n cofio rhyw
Ychydig ddiwrnodau cyn i mi fynd, mi ro'n ni yn ysgol haf y Gweinidogion yn Gyfyrddin. A dyma nhw Gweinidog yn dod ata i. O dwi'n siŵr gyd i groeso cynnas yno. Ac roedd o'n wen o glist i glist. Yn disgwyl i'r geiniog ddisgyn gen i. A'r croeso cynnas oedd yn ei olygu ydy swnio'n o grochan yn ffrwtian erbyn amser swper. Ond ryw argraffiadau felly, oedd gen i felly, cyn mynd i Papua Gini Newydd. A dwi'n cofio cyrraedd Papua Gini Newydd, a y bobl tebyg i hyn nes i ar ei draws nhw. I danadd nhw'n goch, i gwifsa nhw'n goch, ac ni'n meddwl, ydy'r straeon yma wir felly. Ond wrth gwrs, wrth ddod i'n nabod, y bobl a dall yr arferion o wlad, fel sy'n cael ei alw'n battle-net, sydd yn gwneud y staen coch yna ar weddisa pobl, ac ar ei danadd nhw, a yn gymysg efo leim felly. Ac felly dyna pam oedd y staen coch ar ei gwifsa ac ar ei danadd nhw. A mae rhywun yn creu rhyw senario sy'n hunan cyn mynd i lefydd yn dydy. Nwedig pam o'n i'n mynd i Papua Gini Newydd, o'n i'n creu rhyw senarios yn ym mhen, rhyw argraffiadau o sut fysa hi mewn gwirionadd. A bobl eraill yn deud wrth ei, wel, dyma sydd wedi digwydd ym Papua Gini Newydd. Pam da ni'n meddwl am y bobl hynny sydd yn sôn am bethau sydd i ddigwydd? Un o'r bobl hynny oedd Iowan Fedyddiwr. Mi oedd o yn un oedd yn deud, wel, wele, dyma oen Duw. Dyma'r un ydych chi angen o adnabod. Ac oedd o'n paratoi'r ffordd i bobl ddod at Grist. Rhyw greadur digon od, oedd o'n deud, oedd Iowan Fedyddiwr. Dyna ni'n cael darluniau o Iowan Fedyddiwr fel dyn oedd yn byw yn yr anialwch, oedd yn gwisgo dillad wedi wneud o groen camal. Yn un oedd yn bita locustiaid a mael gwyllt. Ac os da ni'n mynd, fela i hynny, mae'n edrych ar I'm a celebrity, get me out of here, dych chi isio, bellach, i weld beth i pobl yn bita locustiaid. Ond dyn, allwn ni ddeud heddiw, oedd yn byw bywyd syml. Gyda un peth yn bwysig iddo fo, sef paratoi'r ffordd i Iesu Grist. Y paratoi hynny, deud wrth bobl amdan Grist cyn iddo fo gyrraedd. Fytha'r bobl hynny oedd yn deud wrth fi, wel, yn paratoi fi i fynd i Papua Gini Newydd a beth i ddisgwyl. Ond roedd Iowan yn broffwyd ac yn bregethwr enwog, yn galw ar yr Iddewon i Edif a'r Hau. Roedd bobl yn tyrru ato fo i'r afon Iorddonen ac yn cael ei bedyddio yn yr afon fel arwydd ei bod nhw yn flin am bechu felly. Ei bod nhw yn troi i ffwrdd o ddiwrth bechod, i bod nhw yn Edif a'r Hau. A mae'r afon Iorddonen yn symbol pwysig yma'n hyn. Oherwydd y genedl, wrth gwrs, ganrifoedd ynghynt a groesodd yr afon Iorddonen i gyrraedd gwlad yr Addewid ynddo. A be mae Iowan Fedyddiwr yn deud ydy galw nhw nôl at yr afon fel ei bod nhw'n cael ei ail geni. Mi roedd Iowan hefyd yn feirniadol o arweinyddion crefyddol y cyfnod, ac roedd yn pwysleisio bod dibynnu ar y ffaith ei bod nhw'n disgynyddion i Abraham yn cyfri dim felly o flaen Duw. Ac roedd gan Herod i ofno, oherwydd roedd o'n feirniadol o Herod hefyd am yr holl bethau drwg roedd o'n ei wneud. Roedd angen iddyn nhw ddechrau o'r newydd ac roedd Duw yn mynd i anfon rhywun i'r byd i'w helpu nhw i wneud hynny. Iowan paratoi'r ffordd ar gyfer rhywun oedd Iowan. Ond mi roedd pregethu Iowan yn rymus iawn. Ac roedd o'n seicio bobl i fyny.
i'r hwn oedd am ddod. Fel diwygiadau gorffennol yn y wlad yma. Y seicio bobl i fyny mwyn derbyn Crist felly. Ar gychwyn blwyddyn newydd, dwi'n credu fod gan Iowan neges bwysig i ni. Roedd Iowan yn cyfeirio pobl at y Dduw. Y cwestiwn ydw i'n ei ofyn ydy, a da ni'n gwneud hynny heddiw? Ia, mi oedd Iowan yn gofyn i bobl i edifyrhau, i ofyn am faddeuant, i weld ffordd wahanol o fyw. Dros y blynyddoedd, dwi'n credu fel eglwysi, yn aml, da ni wedi meddwl fod y math yma o genhadaeth tu hwnt i ni. A dwi'n deud hynny ar ôl 7 blynedd a mwy o brofiad mewn eglwysi. Oherwydd mae'r gair efengylu yn aml iawn wedi yn air budur wedi mynd. A hynny oherwydd bod na dueddiad wedi bod yn y gorffennol lle mae pobl yn gyhoeddi barn ar bobl eraill. Ac y byddan nhw'n mynd i uffern os nad ydyn nhw'n credu yn Crist. Ond i mi, y gair efengylu ydy sôn am Crist. Ydy sôn amdano fo. Dwi'n gwneud hynny bore yma. Efengylu dwi bore yma. Dwi'n dweud wrth bobl fod Crist yn eu caru nhw. Llanast oedd y fod i ddigwydd jyst cyn Dolig, lle bydda teuluoedd wedi dod o amgylch y bwrdd i wneud gwaith celf a chrefft a clywed am hanes Iesu, efengylu di hwnna. Ac felly, wrth wneud hynny, da ni'n cyfeirio bobl at Crist yn dydan. Da ni'n deud y bobl amdano fo. Roedd Iowan yn gwybod pa mor bwysig oedd Crist i fywydau pobl. Y bydda'n bedyddio nid yn unig a dŵr, ond gyda'r ysbryd glân. Y gallu felly i draws newid. A dwi'n siŵr bod bob un ohono ni yn sefyll yma, yn ista yma, wedi cael yn traws newid gan Crist. Felly, mae rhai y rhinweddau Iowan felly yn bwysig i ni gofio ar gychwyn blwyddyn newydd. Ac am ail bedydd Iesu. Siŵr bod rhan fwyaf ohono ni, dwi'n siŵr wedi cael yn bedyddio pan da ni yn babanod. Ac efallai rhai yno ni wedi cael yn bedyddio drwy fedydd trwchiad neu bedydd credinwyr felly. A mae'n hyfryd o beth yn ein traddodiad ni fel yr annibynwyr yn bod ni'n cydnabod o ddwy ffordd. Un ffordd neu'r llall felly. Ond dim ond 2 adnod o fedydd sydd yma yn lyg. Mor bwysig y digwyddiad, da ni mond yn cael 2 adnod ganddo fo. Ond mae o'n ddramatig iawn ynddo. Yr awyr yn rhwygo'n agorad, yr ysbryd glân yn dod ar ffurf colomen, a llais Duw. Da ni'n clywed llais Duw yn deud, ti ydy fy mab annwyl i, rwy ti wedi fy mhlesio i'n llwyr. Mae bedydd Iesu yn bwysig i ni heddiw, oherwydd mae ei wneud gyda hunaniaeth Iesu Grist ei hun, ei identity fo. Roeddwn ni'n deud am y drydedd manifest ar gychwyn y neges. Rhai traddodiadau eglwysig, lle mae'r digwyddiad yma, lle mae Iesu'n cael ei fedyddio yn amlygu Crist fel mab Duw. A dyma'r digwyddiad cyntaf yng ngwydd cannoedd y bobl, os nad miloedd efallai y bobl wrth afon Iorddonen, lle mae Duw am y tro cyntaf yn amlygu ei hun, yn deud dwi hefo chi drwy Iesu Grist. Yn berson o gig a gwaed o'ch blaen chi. Yr un peth a chi a fi. Dwi yma hefo chi. Drychwch, dwi'n di mewn i'r afon a dwi'n cael eich yn bedyddio fatha da chi wedi cael eich gwneud. Yr emyn gan ni jyst rŵan arglwydd Iesu Grist, deithost atom ni
Un wy ti a ni, blentyn mair. Ti sy'n glanhau'n pechodau ni, hael yw dyddoniau da di ri, Iesu o gariad molwn di, arglwydd byw. Ac o'n i wedi can o folian sydd gyda ni y bore yma. O'n i wedi can o folian oedd gan y bobl hynny wrth afon Iorddonen pan rwygodd y nefoedd yn agorad. Mae rhai diwynyddwyr yn holi a chysidro pan fod Iesu wedi cael ei fedyddio o gwbl. Mae Bedydd wrth gwrs yn arwydd o olchi'n pechoda ni. Lle rydyn ni'n gwybod fod Crist ei hun yn ddi-bechod. Ond dwi'n credu fod hyn a fewnelo'r digwyddiad penodol yma gydag amlygu Crist, o hefyd o wneud ei hun yn ostynedig a cydymdeimlo gyda'i bobl. Ond hefyd cychwyniad i weinidogaeth a'i genhadaeth. A be welwn ni ydy i fuddod Crist i Dduw. Mae o'n gwneud yr hyn sy'n ofynnol iddo fo. Mae'n dangos beth ydy bod yn ffyddlon i Dduw. Heddiw mae pobl yn cael ei bedyddio, nid oherwydd bod Iesu wedi bedyddio, ond oherwydd ein bod yn cael ei bedyddio trwyddo ef a trwy'r ysbryd. Ein bod ni'na hefyd yn dilyn ei esiampl o fod yn ffyddlon ac yn barod i fynd allan yn ei enw ef. Os ydych chi fel fi'na wedi cael eich bedyddio yn babanod, yn blant, yna, wrth gwrs, wrth i ni gael yn derbyn yn gyflawn aelodau ydym ni'n gwneud yr ymrwyniad hynny fod yn ffyddlon ynddo. O gydnabod arwydd y cad y Bedydd yn rhan o waith achubol Duw, i ni ddod ato a'n pechodau ac i dderbyn Crist yn arglwydd ar ein bywydau, gan aros yn ffyddlon iddo. A rydym ni'n gwneud y cysylltiad uniongyrchol hynny gyda Bedydd Crist a'i fuddod o i Dduw yn ogystal. Wrth fod yn ei fydd, rydym ni yn penderfynu yn bod ni hefyd yn dydan, yn gweddio yn ddi-baid, ac yn barod i fynd allan ac i rannu neges Crist drwy'r holl fyd. Mae'r emyn ydyn ni'n ganu nesaf yn deud ac yn crisialu'r cyfan. Addo naf i ti fy niw, rodio nefydd tra bwyf byw, meithrin ysbryd diolchgar mwyn, meddwl pur heb ddig na chwyn. Addo naf i ti fy niw, wneud fy ngora tra bwyf byw, cymwyn asgar ar fy nhaith, nod gwasanaeth ar fy ngwaith. Addo naf i ti fy niw, dystion ffyddlon tra bwyf byw, sefyll dros y gwir ar glân, grym dy gariad i mi'n gan. Addo, ond ni allaf ddim, heb dy gymorth dwyfol un, dilyn Crist yn deglwys wnaf, bywyd llawn yn wir a gaf. Ia, gaddo yr ydyn ni, i aros yn ffyddlon, fel yr oedd Crist ei hun yn ufudd. Mwyn i enw. Amen. Gadwch i ni droi at yr emyn honno felly, 766, addo naf i ti fy niw. Fiw
Gras sy'n harglwydd Iesu Grist a chariad Duw, a chymdeithas yr ysbryd glân, byddo gyda chwi oll. Amen.